Tini chwng kisisa oro chini Moyol bisingni satro satri, chini bwsa, chini busuk bwtharang twi yakoi nagwi taklai 22 bai 23 madhyamik tei uccho madhyamik pass khainai chini satro satri rokno chwng kisisa chwng sinimung bwlai rwlainai hwnwi tini oro chwng kuthumlaimani. Taklai 2023 o je madhyamik 12 pass wngnai rok, nirokno koini muchugo. Nirokni bwkhao aswk si uansukna di je nirok koi bosor porinai. Koi bosor tongkha khe nokni course complete wngnai. 6 bosoro class 1 ni ching poraikha khe MA pass wngnani jora tei no koi bosor ma porinai. Borok 25 theke 27 bosor je poraikha khe no pura motamuti complete wngwi thung pai pai. Tang nirok aswk si decision na di. Nirok ki ei 27 bosor de kosto khainai na bad baki 27 bosor bo chini borokni ayu rokha hwnkhe chwng 60 theke 70 bosor thango. Tang nwng 27 bosor de kosto khainai, bad baki bura boyoso de nwng kosto khainai bo nirokni yago. Kok kwbwi jeta. Nwng tabok 27 bosor kosto khai kaham khe porai thangkha hwnkhe jokhon nwng thangwi bura boyoso thangwi no aram mainai. Phiya tabukno tongthogwi khwnai yang waisa rajak, yang waisa rajak, sida pida khe tongwi tongwi maya khe tongkha khe tabukno thum pani tongwi tei hwnkhe bura boyoso thangkha khe nwng kosto mainai. Borokno bisi brwng brwng twigwi hiyali yapha laimani. O yaphamung, bo naharmungno twigwi bisi brwng brwng yaphajagwi tongo. Tini chwng chini Kalyanpur Moyal ni chwrairokno, kwrwng kwrwng rokno, je chini kisisa sokat yapharmani bisingtwi chwng thinango taibo chini Moyalni bwsarokno kwrwng kwrwng khe nukna muchungo. Susikkha sikkito khe taibo kwrwngni bisingtwi kuchuk, belai belai kuchugo porema thwng hwnwi poremani bagwi boni khatungmungni bisingtwi khatungmungni bagwi je chwng bono uansuk laiwi kok chap laiwi chwng tabok je hiyali kisisa rok rwlaimani. Omo sudu taklai bisaiya. Age bahut bosor tin, age tin char sordarni kusungo no chai phaijak. Taklai bai o rwng swrwngnairokno hiyali yapha laimani. Taklai bai bisi bwswk romwi khlaijagwi tongo? Taklai bai ontoto sothik tin kusung khe 15 bochor hairok chini chengjak laha. Je ono jib romani, chai ono sosamani, thinango bo boni phol prosugnai, boni chwng hamari manai, bono chwng kaham khe chini Moyalno kwchwng khe chwng sasa khe tisa manai, o asa akankha tongo. Chini chwrairok haino kahani kok khwnanai, belai kuchugo uansukmung, samung, homung, chubamung, tanglaimung, nahormung o thangsa nugo. Boni bagwino tini je phaijakmani 100 bisingno 99% buma bupha hoite je hiyali na phaijakmani. Age jeta nukmani sai philjak thangha, jate oro bisingo bumani je uansukmungrok, adorsorok, buma jeta sohojogita khlaimarok, buma nuk udokta khe bwsano yak tol tei phimarokbo nugo, hiyali na thangbo chwng khatungwi ma rwlaio, jotono hakhe thinango ujjol, kwchwng, kwsar, kuchuk, Moyalo masokmanai hwnwi nai. O masokmano uansugwino chwng o samungno cholai tongo, cholaibo tongnai, ebong thinango thakya khe cholairokbo tongnai. Par wngnai hwnmani 100 kasokliya, char khom 100 wngha, 96 jona, aro bisingo belai khatungmani 12 ni bai madhyamik je borokno no chwng taklai rwlai kha, agami dino khe kaisa rwng kuchuk, bono bo chwng chinta dhara rwnai hinwi chini imang tongo.